Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya mu'allima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada hari ini kita teruskan lagi ya kelas kita ya membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada ya kitab Irsyadul Qari. Irsyadul Qari syarah Mukhtasar Sahih Bukhari. Ceritanya ada satu orang alim. Ya, dia tengok Sahih Bukhari ini sangat banyak hadisnya, 77,000 lebih. Bertahun-tahun pun tak khatam. Maka dia pilih ya daripada Sahih Bukhari itu 294 hadis. Luar biasa ini. 294 kurang 6 lagi 300. Kenapa tak disempurnakan 300 saya pun tidak tahu. Orang alim ini namanya Ibnu Abi Jamrah. Ibnu Abi Jamrah. Ya, maka nama kitab ini jadi dua. Satu dipaksakan kepada ya penyusunnya. Ya, namanya Ibnu Abi Jamrah. Maka orang kata kitabnya ini Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Tapi dia pula bagi nama kitabnya ini Irsyadul Qari. Irsyadul Qari Mukhtasar ya ringkasan daripada Sahih Bukhari. Tuan-tuan sekalian, dia contoh satu orang alim, Imam Al-Qasqalani. Dia bagi syarah kepada Imam Sahih Bukhari ya Irsyadus Sari. Maka dia buat ini Irsyadul Qari ya petunjuk bagi orang yang mau membaca. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang tidak berkesempatan membaca hadis Bukhari, sekurang-kurangnya lah keringkasan daripada hadis Bukhari. Berapa hadis? 294 hadis. Sebelumnya tuan-tuan dan puan sekalian, saya ingatkan diri saya, mari kita berniat i'tikaf ya. Karena kita ini sedang dalam masjid, Masya Allah tuan-tuan dan puan sekalian. Dan kelas kita ini sudah lama berjalan sebenarnya. Dan biasanya hari Ahad minggu pertama daripada bulan setiap minggu pertama setiap bulan itu. Barakallahu fikum. Dilingkar Ramadan kita buat setiap minggu terus itu. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan kita untuk mendengarkan hadis-hadisnya.
Kalau terasa malas-malas nak mendengar hadis Nabi, ingatkan hadis ini. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku. Dia jaga, dia pelihara, dia sampaikan sebagaimana yang didengar. Nabbarallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengar sabda-sabdaku. Dia jaga, dia pelihara, dia sampaikan. Karena dengan mendengar hadis-hadis Nabi SAW banyak dapat ilmu. Jangan lupa ada dua yang diberikan Nabi, Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Kalau kamu berpegang dengan keduanya, maka kamu tidak akan sesat selepasku, selepas aku apa untuk selama-lamanya. Yang pertama kitabullah, yang kedua ada sunnah Nabi kamu, yaitu hadis-hadis Nabi. Ya, kitabullah itu mesti nak pelajari tafsir. Sebab itu sepatutnya kita dahulukan ini, mempelajari tafsir dan mempelajari hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang eloknya kita sampaikan, balighu anni walau ayah. Kamu sampaikan daripadaku walau sepotong ayat. Tak payah tunggu kita jadi alim besar. Apa yang kita dengar hari ini kita beritahu. Saya dengar tadi hadis Nabi SAW. Ya, dia bersabda begini. Dan hadis Bukhari Muslim semuanya hadis yang sahih. Tidak ada padanya hadis dhaif, apalagi hadis palsu. Ini kelebihan hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Baik, tuan-tuan sekalian. InsyaAllah yang ada kitabnya Irsyadul Qari, Syarah Mukhtasar Sahih Bukhari, jilid yang pertama. Ya, hadis yang keberapa? 138, betul. Ya, 138 daripada 200 daripada 294 138. Tuan-tuan sekalian, kelebihan kitab kita ini dia tidak membosankan. Nanti kita tengok pula lagi tajuk yang lain. Jadi hadis 138 atau muka surat 335. Barakallahu fikum. 335. Hadis yang ke-138. Ya, tuan-tuan sekalian, sebenarnya dalam hadis ini nanti ada orang yang buat tajuknya ialah kuda yang berfaedah dan yang merugikan. Ya, tuan-tuan sekalian, pada masa Nabi SAW kuda ini sangat berguna sekali, terutama dalam peperangan. Allah, peperangan bawa kuda. Ya, tuan-tuan sekalian, karena kuda ini boleh berlari, boleh kejar, dan boleh macam-macam boleh buat. Ya, kalau dengan kuda kan, daripada orang sendiri jalan kaki, dia bawa kuda, maka tentu menguatkan pasukan dia. Barakallahu fikum. Dan hadis Nabi SAW, Nabi pernah bersabda, kamu ajar atau latih anak-anak kamu 3 perkara. Allimu auladakum ar-rimayata was-sibahata warukubil khair. Ya, ajar anak-anak kamu memanah. Masya Allah, memanah. Ya, memanah. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, memanah. Yang keduanya as-sibah, berenang. Berenang itu sukan yang paling bagus. Seluruh badan kita bergerak. Ya, barakallahu fikum. Barakallahu fik. Ya, kemudian yang ketiganya menunggang kuda. Dan di antara sahabat radhiyallahu anhu banyak yang sangat pandai menunggang kuda. Salah satu daripadanya dikatakan Umar bin Al-Khattab. Kalau kuda itu berlari sekencang-kencangnya dia tunggu, dia boleh lompat di atasnya. Masya Allah, tuan-tuan sekalian. Kita bagaimana? Ya, yang perlahan pun kita tidak boleh naik. Ya Rabbi, lemahnya kami ya Tuhan. Saya pernah naik di atas itu, dia campakkan saya. Katanya karena dia tahu rupanya kita tak pandai. Dia campakkan. Ya, rupanya ada cara dia bagaimana kita nak tekan kaki lutut kita dekat dia supaya dia patuh dengan kita. Ada peraturan dia. Ya, ajaib. Dan Allah Subhanahu wa taala menyuruh supaya kita bersedia untuk berperang itu,
Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Kamu sediakan ya bagi mereka daripada kekuatan. Kita jangan mengharapkan orang-orang yang lain untuk kekuatan kita. Tengok sekarang tuan-tuan sekalian, sepatutnya kita sebagaimana orang buat yang canggih-canggih itu, kita mesti lebih canggih daripada mereka. Ya, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah wa min ribatil khail. Kalau pada masa Nabi itu kuda, dan daripada mengikat kuda, ikat kuda sedia, latih dia ya untuk tuan-tuan sekalian untuk dibawa untuk berperang. Wa min ribatil khaili wa iyam, tuan-tuan sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala tentukan kuda. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, yang kamu boleh takutkan. Kalau kita kuat, maka orang kafir itu akan takut dengan kita, musuh kamu dan musuh Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan sekalian, kita baca hadisnya. Ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Hadis diriwayatkan Abu Hurairah. Ingat lagi Abu Hurairah, sahabat yang banyak meriwayatkan hadis, lebih daripada 5,000 hadis. Namanya siapa? Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu. 5,374 hadis. Masya-Allah. Ya, 5,374 hadis. Ya, ulama-ulama hitung berapa hadis yang diriwayatkan. 5,374 hadis. Dia dengar daripada Nabi dan dia sampaikan. Ya, dan dia tidak lupa. Ini berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bapaknya begitu besar pahalanya bagi Abu Hurairah, karena apabila orang amalkan hadis yang dia sampaikan itu, maka dia dapat pahala. Semua yang dia sampaikan itu, maka bila kita baca nanti ini dia dapat pahala. Dan tentulah Rasulullah SAW yang pertama, karena dia pun tidak tahu melainkan melalui Rasulullah SAW. Kita baca hadisnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al khailu li thalathatin, ya, li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa ala rajulin wizrun. Fa ammal ladzi lahu ajrun farajulun rabataha fi sabilillah fa atala fi marjin aw rawdatin fama asabat fi tiyaliha, ya, dzalika ya minal marji awir rawdati kana lahu hasanatin walau annaha qata'at tiyalaha fastannat syarafan aw syarafaini kanat arwasuha wa asar wa hasanatin lahu walau annaha marrat binahrin fasyaribat minhu walam yarid ayyaski askiyaha kana dzalika hasanatin lahu wa rajulun rabataha, ya, taghanniyan wa ta'affufan walam yansa haqqallahi fi riqabiha wala zuhuriha fahiya lidzalika sitrun wa rajulun rabataha fakhran wa rajulun rabataha fakhran wa riya'an wa niwa'an li ahli islami fahiya wizrun ala dhalik. Boleh tuan-tuan sekalian, ya, kita digalakkan, ya, memelihara, ya, kuda. Tetapi bagi orang yang punya kuda ada 3 macam. Ada dapat pahala, ya, ada sekedar untuk buat kerja, dan satu lagi boleh jadi riak, takabur karena bermegah-megah dengan kuda ini. Pada masa dahulu tuan-tuan sekalian, orang yang punya kuda dia hiasi, dijadikan satu perhiasan. Pada masa kita ini macam kereta lah, kereta yang mahal bagaimana? Ya, dia kalau dia buat itu untuk berbangga-bangga diri, ya, Tuhan murka, maka kuda pun begitu juga. Tapi kalau dia pakai untuk persediaan untuk pergi berperang, Masya Allah, tuan-tuan sekalian, kalaupun tidak dipergunakan untuk keperluan sendirian, boleh. Tetapi yang ketiga itu yang bahaya, dan yang pertama itu yang Masya Allah sangat besar pahalanya. Tapi tuan-tuan sekalian, kita baca terjemahannya.
Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ya, dia berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuda dalam bahasa al-khail itu kuda. Ya, dikatakan lil khaili, al-khailu li thalathatin. Kuda itu kepada 3 orang. Ya, kuda itu bagi 3 orang. Maksudnya 3 golongan. Kalau dia punya kuda ada 3 golongan ini. Ya, kalau kita ada kuda kita, tapi kita tak ada kuda, ya Allah. Satu hari nanti Allah bagi kita kuda. Barakallahu fikum, ya. Ada orang alim, tuan-tuan sekalian, ya, dia ustaz, masya-Allah. Ya, dia tinggal dekat pantai itu, dekat tepi laut. Ya, dia beli kuda. Ya, pagi-pagi dia naik kuda. Barakallahu fikum, ya, insyaallah. Kuda itu bagi 3 orang. Bagi seorang lelaki pahala, dan bagi seorang lelaki penutupan keperluannya, dan atas seorang lelaki ada dosa. Oh, masya Allah. Kuda ini boleh dapat pahala, ya, boleh dapat dosa. Satu lagi sekedar dosa pun tidak, pahala pun tidak, untuk keperluan pribadi. Itu disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, adakah ini boleh kita kiaskan kepada yang lain? Sekarang tidak ada kuda tapi ada kendaraan. Saya rasa itu boleh juga. Kendaraan jalan-jalan Allah, kita dapat pahala besar. Tapi kalau kita buat kepada dosa, kita dosa besar. Tak ada masalah lah, tapi tidaklah seperti yang pertama dengan yang ketiga. Bagi seorang lelaki pahala, dan bagi seorang lelaki pula untuk penutupan keperluannya, dan atas seorang lelaki pula ada dapat dosa. Adapun orang yang baginya pahala, ini kuda yang dapat pahala atau kenderaan yang dapat pahala, maka lelaki yang menambatkan dia pada jalan Allah dia tambat itu apa? Ikat kan? Tambat ya, robatoha, dia ikat atau dia tambat. Jadi sediakan untuk fisabilillah. Kalau ada perlu untuk pergi berperang, itu dia bawa. Kalau ada orang yang tidak ada kenderaan, dia bagi kuda itu, sama dia dipinjamkan atau bagi terus. Masya Allah, tuan-tuan sekalian. Ya Allah, ya. Ya, dia katakan lelaki yang menambatkan dia pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, lalu ia memanjangkan talinya. Ini cerita. Selama-lama kuda itu ada bersamanya, dan kuda ini ya, dijaga. Tuan-tuan sekalian, kuda ini bernyawa. Jadi tidak seperti kenderaan kita itu isi minyak saja, tengok minyak hitamnya. Tapi yang ini bagaimana? Allah, ya, mesti kita bagi dia makanannya, ya, kemudian ya bersihkannya, ya, dan kandangnya dan yang lain-lain semua. Tuan-tuan sekalian, dia terpaksa dibawa tempat penggembalaannya dan yang lain-lain. Dan tuan-tuan sekalian, ya, kalau dia melatih kudanya, dia dapat pahala. Tidak ada bermain-main, tuan-tuan sekalian, yang dapat pahala. Ya, ada beberapa perkara disebut Nabi. Satu, bersenda gurau dengan isteri, suami isteri senda gurau, dapat pahala itu. Boleh tuan-tuan sekalian? Yang keduanya, melatih kuda supaya dia sedia untuk dibawa berperang. Oh, masya Allah, tuan-tuan sekalian. Dia kata, dan atas seorang lelaki ada dosa kan? Adapun orang yang baginya pahala, maka lelaki yang menambatkan dia pada jalan Allah, dia tambatkan kudanya, diikatkan kudanya, dia jaga, dia pelihara, lalu ia memanjangkan talinya. Dia pergi bawa dekat dekat taman, dekat di hutan itu, ya, dan dia panjangkan talinya pada bumi yang luas. Ada kawasan yang luas, ada rumput di situ, maka dia panjangkan talinya supaya kuda itu boleh, ya, menggembalakannya lah, supaya dia boleh makan apa yang dia kehendak dan supaya dia kuat. Ya. Yang ada tumbuh-tumbuhan ataupun pada taman-taman itu, masya Allah, dia panjangkan talinya. Rupanya begitu. Ya, kalau ikat dia pendek talinya, dia tidak boleh, ya, makan tidak boleh. Seolah-olah lepaskan dia. Tapi kita lepaskan, nanti dia pergi ke mana-mana sekedar. Ya, kawasan itu berapa meter yang boleh dia panjangkan talinya, lepaskan dia supaya dia, ya, selesai. Ya, maka apa yang dimakan sepanjang mana talinya itu daripada bumi atau taman,
sepanjang tali itu dia berjalan itu kita dapat pahala. Oh, Masya Allah, ini ya pahala ya yang luar biasa nih. Oh, Masya Allah, kita bukan baca apa-apa, bukan sembahyang sunat, bukan apa, lebih bawa dia ke tempat penggembalaannya, panjangkan talinya, mana dia berjalan di situ kita dapat pahala. Ini sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kuda ini dijadikan untuk fisabilillah. Masya Allah, karena menegakkan agama Allah. Ya Rabbi, sampai binatang pun begitu mulianya dijadikan Tuhan kalau kita pakaikan kepada yang diridhai Tuhan. Boleh tuan-tuan sekalian? Kalau manusia bagaimana? Betul tuan-tuan sekalian. Atau maka apa yang dia makan sepanjang mana talinya itu daripada bumi atau taman adalah baginya beberapa kebajikan, dapat pahala, Masya Allah. Dan kalaulah terpotong putus talinya, masalah tahu dia sudah buat tadi panjang talinya, terpotong talinya sehingga lalu dia berlari jauh daripada tempat yang ditambatnya tadi. Ya tuan-tuan puas sekalian, sampai dia pergi ke mana-mana, maka sehingga najisnya, Allah, sehingga tahinya dan bekas-bekasnya, jejak-jejaknya atau langkahnya tu, semuanya kebajikan baginya. Ini menggalakkan kita untuk memelihara kuda untuk dibawa berperang atau yang seumpamanya. Boleh tuan puas sekalian, Dan yang saya tahu ada lagi negara, polisnya tu ada, pakai kuda, pakai kuda, tuan-tuan sekalian. Karena kalau naik motor dia tempat-tempat tertentu saja, kalau ada jalan barulah dia. Tapi kuda bagaimana? Dia boleh lompat mana-mana, dia boleh kejar. Ini kelebihan kuda, boleh kejar dan boleh lari. Kalau perlu lari dia lari, kalau perlu kejar dia kejar, dan boleh cepat. Tuan-tuan puas sekalian, boleh lompat. Allah, tuan-tuan puas sekalian. Dan kalau ia melalui sungai, karena sudah talinya sudah putus tadi, ada sungai, dia pergi dekat sungai itu, ia minum daripadanya, dan ia sebenarnya tiada berkehendak minumkannya. Yang punya tuan kuda itu tak nak bagi dia minum sebenarnya, tapi karena ada putus talinya dia pergi minum, yang punya kuda itu dapat pahala. Sebenarnya ini semuanya itu karena menggalakkan supaya menjaga kuda untuk perang fisabilillah. Ia sebenarnya tiada berkehendak meminumkannya, dia bukan sengaja nak bagi dia minum, tapi dah putus talinya, maka kuda itu pergi minum dekat sungai, maka dia dapat pahala. Adalah yang demikian itu semuanya beberapa kebajikan baginya, hasanat Allah. Adapun lelaki boleh tuan-tuan sekalian, itu yang pertama. Dia sediakan kuda, dia tambat kuda, diikatkan kuda, dan dia jaga kuda itu untuk satu masa perlu dalam peperangan, maka dia dapat pahala. Adakah ini kalau ada orang yang menyediakan benda-benda untuk pergi berperang, untuk menegakkan agama Allah? Saya rasa insya-Allah tuan-tuan puas sekalian. Sekarang orang tak bagi kuda lagi, pakai apa? Alat-alat yang moden ini kan. Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fiik. Adapun lelaki yang menambatkan dia karena beberapa untuk kepada mencukupi dirinya, keperluan diri, betul kan? Kita kereta kita untuk keperluan diri kita saja, bukan untuk kebajikan. Tak ada masalah, boleh juga, tapi tak dapat pahala lah, seperti dapat pahala juga mungkin karena kita bawa ke masjid, kita bawa untuk mendengarkan ceramah atau buat kebajikan, tapi tidaklah seperti yang pertama, memang khas dijadikan untuk bersedia berperang. Dan tuan-tuan puas sekalian, kalau kita pergi berperang, kita bawa kuda itu lebih banyak bahagiannya kalau kita dapat harta ghanimah. Kalau tak silap saya 3 kali itu, kalau seorang dia bawa kuda, maka kuda itu dapat 3 bagian. Karena kuda itu sangat sangat kuat sekali dan sangat berguna sekali dalam peperangan. Dan dia kata karena biaya, dia kata dia buat untuk adapun lelaki yang menambatkan dia karena berpada mencukupi dirinya, keperluan dirinya, ataupun menjauhkannya daripada meminta-minta. Kalau tidak ada kuda, tidak ada kenderaan, terpaksa tengok jiran, boleh bawa saya, boleh. Allah, tuan-tuan puas sekalian, macam kita kereta kan, kalau tidak ada, sekarang alhamdulillah macam-macam boleh kenderaan boleh kita naik, ada bas, ada Allah.
tuan-tuan puan sekalian. Kalau dia pakai kuda, maka tidak lupa Allah. Dia jaga, tuan-tuan puan sekalian. Dia bagi makan, bagi minum, ya, pada tengkuk-tengkuknya dan tiada pada belakang-belakangnya, maka kuda itu menjadi penutupan atau mencukupkan daripada kepapaannya. Ya, alhamdulillah. Tapi jangan lupa, jangan takabburkan, jangan bermegah-megah dengan kuda itu. Wal khailil musawwamati. Ya, dan ada katanya orang dahulu kalau dia ada kuda, dia bermegah-megah dengan kudanya. Dia beli kuda yang mahal itu dan dia buat pelanannya yang mahal-mahal. Allah, itu Qarun itu, begitulah tuan-tuan puan sekalian, ya. Dan lelaki yang ini yang ketiga. Dan lelaki yang menambatkan dia karena bermegah-megah. Itu yang ketiga ni, Allah, ya. Dan saya rasa ini sama juga. Kalau ada satu orang itu dia beli kereta yang mahal-mahal itu. Sebenarnya kita naik kereta satu saja kita boleh naik kan. Ini sampai puluhan kereta dia yang mahal-mahal. Bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Kalau ada niat riak, takabur, karena tunjuk-tunjukkan pameran, dia nak tunjukkan, hati-hatilah. Takut kamu akan ditanya Tuhan nanti di padang mahsyar. Barakallahu fiik. Tuan-tuan puan sekalian, sederhanalah. Senang saja kan, sederhana, jangan berlebihan dan jangan kurang, ya. Tawassutan, sederhana, iktisadian. Ya, jadi penutupan dan lelaki yang ketiga ini, dan lelaki yang menambatkan dia karena bermegah-megah. Naudzubillah. Ya, dulu ya, sebagaimana pada masa kita ini kenderaan itu masuk daripada untuk jadi orang jadi bermegah-megah, untuk orang jadi riak, takabburan wariaan, ya, tuan-tuan puan sekalian. Dan riak yang memusuhi orang Islam, apalagi dia buat menjadikan pula kenderaan kuda itu untuk menghantam ataupun memusuhi orang Islam, ya, maka dia adalah berdosa atas perbuatan yang demikian itu. Boleh tuan-tuan sekalian, kesimpulan, ya, kenderaan atau kuda asal-asalnya, satu dapat pahala yang besar, ya, satu lagi tak ada pahala, tak ada dosa, karena dipakai untuk persendirian punya. Satu kali dosa tuan-tuan karena takabur dan riya. Boleh tuan-tuan sekalian, ini yang diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asal-asalnya kuda, tetapi hakikatnya semua kenderaan, semua kenderaan. Boleh kita ingat tuan-tuan sekalian. Sebab itu apabila kita naik kenderaan, tengok, ya, apa kita baca? Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tuhan yang bagi kita. Kalau Tuhan tak bagi, tak boleh buat apa-apa. Apalagi orang yang naik kenderaan, kalau dia binatang kuda umpamanya, kalau Tuhan tak, ya, ya, jadikan dia ikut perintah, maka kuda itu tak boleh. Apalagi unta. Unta itu sangat kuat, tuan-tuan. Tapi Masya Allah, dia arahkan ke kanan, dia boleh ke kanan. Arahkan ke kiri, dia boleh ke kiri. Ini semua dengan apa? Dengan, ya, izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Budak kecil, sangat kecil budak itu. Ya, orang tuanya suruh bawa unta itu. Katanya pergi ambil unta tu. Unta itu, dia anak budak kecil itu baru boleh berjalan itu, dia tarik unta tu. Unta itu ikut saja. Siapa? Karena Allah taskhirkan dia. Allah mudahkan dia kepada kita semua. Barakallahu fikum. Kalau dia, ya, boleh jadi binatang buas, kalau dia marah itu dia habislah kita semua. Tapi tidak, Tuhan jadikan dia begitu. Dan kita tengok dalam syarahnya, fiqh dan faedah hadis. Kita dah baca ceritanya tadi kan. Ya, kuda itu ada bagi 3 orang, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya katanya harus menunggang kuda keledai dan juga menamakan betulkah ini? Bukan. Ya, muka surat 336. 337. Betul. Fiqh dan faedah hadis. Antaranya kelebihan kuda. Tuan-tuan puan sekalian, masuk daripada, ya, yang digalakkan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita ajar anak cucu kita. Kamu ajarkan anak-anak kamu, ya, ar-rimayata, memanah. Kemudian yang keduanya, ya, berenang. Yang ketiganya naik kuda.
Kelebihan kuda di mana ia terbahagi kepada 3 yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, pendapat pahala jika digunakan berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya, tuan-tuan puan sekalian, pada masa kita ini kenderaanlah kalau kita buat DRK bajikan, ya, karena Allah Subhanahu wa taala kita dapat pahala. Tapi yang kedua, mendapat pemeliharaan dan perlindungan dengan memelihara kuda tanpa melupakan hak Allah padanya, keperluan pribadi. Boleh? Tuan-tuan puan sekalian, kenderaan kita pun begitu juga. Tapi yang ketiga, ia memelihara kuda karena riya. Allah. Riya itu menunjukkan riaan, ya. Karena riya dan menunjuk. Ya, orang Indonesia dekat pameran, dia nak pamerkan itu bahawa dia orang kaya, maka kenderaannya yang mahal-mahal. Kalau pada masa dahulu kuda. Ya, kalau dalam peperangan kuda lebih berharga daripada unta. Ya, tapi unta ini dia untuk kenderaan orang biasa, tapi kuda karena dia boleh lari dan boleh kejar. Ya, tuan-tuan puan sekalian, boleh lompat. Ya, kuda dia lebih daripada unta. Sebab itu didahulukan kuda daripada unta. Kemudian katanya boleh memiliki hewan sebagai tunggangan. Boleh tuan-tuan puan sekalian. Ya, kalau kita ada kuda buat jadi untuk tunggangan sahaja, ya barakallahu. Tapi di tempat kita tak biasa, ya barakallahu fikum, ya. Kalau boleh memiliki hewan sebagai tunggangan, selain itu boleh juga memiliki kenderaan yang mewah dengan syarat tidak riya dan tidak takabur. Boleh dikiaskanlah daripada kuda kepada kenderaan-kenderaan yang lain. Tapi jangan berlebihanlah tuan-tuan, jangan berlebih-lebihan. Barakallahu fiik, ya. Tapi seterusnya menjaga hak Allah Subhanahu wa taala, antaranya ialah dengan tidak menyembah selainnya dan mensyirikkannya. Tuan-tuan, jangan dibuat riya. Riya itu syirkul asghar, syirik yang kecil. Biarlah ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian, ya, sebab itu ya apabila kita naik kenderaan kita, itu yang kita katakan tadi, kita baca sama subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ujungnya itu kita semua akan kembali kepada Tuhan. Kalau kamu naik kenderaan yang mahal pun, tapi akhirnya akan kembali kepada Tuhan. Naik apa? Ben jenazah. Tuan-tuan, seorang kaya raya berpuluh kereta yang mahal-mahal, tapi apabila dia mati dengan ben jenazah. Allah, ya Rabbi kali. Kemudian tanahnya entah berapa banyak tanah kepunyaan dia, tapi akhirnya dia dikuburkan bukan di tanahnya sendiri, di mana? Perkuburan kaum muslimin. Tengok tuan-tuan puan sekalian, dia orang kaya, macam-macam pakaian dia, tapi kapan itulah, ya. Kemudian apalah salahnya bagi dia, ya apa namanya, tilam yang murah-murah itu bagi dia bantal. Ya tuan-tuan, di kepal-kepal tanah itu dibagi kepada yang masukkan dia ke dalam kubur itu. Tuan-tuan, sepatutnya kita renungkan itu, ya Allah, kita semua macam itulah, sama saja. Orang kaya dengan orang miskin sama saja. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di antara kamu sisi Allah yang paling takwa saja. Semua tinggal. Katanya mengikut mayat itu ada 3. Yang pertama keluarganya. Allah, kalau kita mati semua keluarga kita ikut sama dekat kubur itu. Keluarga-keluarga kita, kita, yang kenal kita, teman-teman kita semua ikut. Itu satu. Yang keduanya, ya, harta. Ada orang, ya, kita tengok orang-orang kafir itu dia bawa harta dia. Ya, dia bawa harta dia bawa apa namanya? Pingat-pingat dia yang apa dia. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kemudian satu lagi amalnya. 2 balik, satu saja yang tinggal, amal. Tuan-tuan puan sekalian, amal saja yang tinggal. Ya, dia kata sehidup semati. Tapi kalau mati suaminya ditinggalkan juga. Kalau istri yang mati duluan dia tinggalkan juga. Allah, lagi cepat-cepat dia ganti. Tengok tuan-tuan puan sekalian, tidak ada. Amal saja tuan-tuan puan sekalian. Dan dalam hadis Nabi, jangan lupakan itu setiap malam baca suratul Mulk. Dia menemani kita, ya Allah. Kita mati dia temani kita. Dia temani kita dalam kubur sehingga kita dibangkitkan nanti dan menemani kita.
dalam hisab, dalam timbangan, sehingga lalu titian sirat itu dia temani kita sehinggalah kita masuk ke dalam surga Allah. Dalam kubur itu ada azab. Ya, kita mesti yakin. Dan katanya apabila datang azab itu dari kakinya, katanya jangan kau kacau tersebelah kiri sebelah kaki ini, karena dia kaki ini selalu dibawa ke masjid. Allah, tuan-tuan puas sekalian, bawa ke saya kakinya selalu dia dibawa berjalan ke masjid, jangan kacau dia dibawa. Tuan-tuan puas sekalian, kemudian dia datang pula daripada tengah. Katanya ada tangan kan, dia kata jangan kamu datang dari sini, katanya karena dia selalu bersedekah dengan tangannya. Allah, apalagi dia sembunyikan sedekah itu. Kemudian datang dari kepalanya, dikatakan jangan karena selalu baca Al-Quran. Tengok, barakallahu fiik. Dalam kubur itu ada 3 perkara yang boleh menyelamatkan seorang itu. 1, banyakkan berjalan ke masjid. Yang keduanya, bersedekah dengan tangan, apalagi tersembunyi. Yang ketiganya, baca Al-Quran. Jadi daripada kaki sampai di tengah dan sampai di kepala, azab itu tidak boleh mengenainya. Tuan-tuan puas sekalian, rugi bagi orang yang menggunakan nikmat Allah Subhanahu wa taala untuk maksiat. Betul tuan-tuan puas sekalian. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kalau kamu hitung nikmat Tuhan itu, kamu tidak boleh menghitungnya. Betul tuan-tuan puas sekalian. Ya, Tuhan bagi kita mata. Tengok mata ni. Ya, supaya kita tengok yang baik-baik, baca Al-Quran. Kita boleh pergi, mengingat Tuhan, pergi ke masjid, tapi kita pakaikan kepada yang tidak diridhai Tuhan. Tengok perkara-perkara maksiat, perkara-perkara yang haram itu. Sedangkan Tuhan berfirman wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kata kepada orang beriman supaya mereka memejamkan mata mereka daripada yang haram. Ya. Perempuan pun begitu juga. Wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Pejamkan mata daripada yang haram. Menjadi bertambah baik jika kita menggunakan nikmat Allah bagi meraih pada pahala daripadanya. Kita pakaikan nikmat Tuhan ini untuk buat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa sehat sebelum sakit. Ya, muda sebelum tua. Kemudian apa lagi? Kaya sebelum miskin. Satu hari sekarang kita kaya semua ini, masya-Allah. Satu hari mana tahu kita miskin bagaimana? Satu lagi senang sebelum sibuk. Lapang sebelum sibuk. Satu lagi yang paling hebat, apa dia? Hidup sebelum mati. Allah. Ya, satu hari kita mati, kita hembuskan nafas yang terakhir, semua habis. Tak ada lagi, tuan-tuan puas sekalian. Allah, barakallahu fiik. Baik, kita teruskan lagi. Ya, itu satu hadis yang ke-138. Ini hadis yang ke-139 pula. Baik, tuan-tuan puas sekalian, saya ada bawa satu kitab lagi. Ya, kita tengok apa dia kata. Ya, tuan-tuan puas sekalian, disebutkan di sini, hadis tersebut menerangkan perihal kuda bagi 3 orang yang punyanya. Yang pertama, berpahala baginya, pahala besar karena dipakaikan kepada yang diridhai Tuhan. Yang kedua, penutupan kepadanya keperluan pribadi. Tapi yang ketiga, berdosa ke atasnya karena dia takabur dan riya dengan kenderaannya. Barakallahu fikum. Yang terakhir tadi itu kan, yaitu seorang yang menambatkan kuda karena bermegah-megah atau berbesar-besar diri dan karena riya semata-mata hendak menzahirkan kelebihannya, karena untuk bermusuhan kepada orang-orang Islam, lebih-lebih lagi untuk diperjudikan. Sekarang ada itu nomor rekor. Ya, kuda itu dia pilih main judi dengan kuda. Allah, dengan dia, maka kuda yang seperti ini mendatangkan dosa kepada temannya, kepada tuannya, tuan-tuan puas sekalian. Dan orang Arab, orang dahulu dia tahu bagaimana nak jadikan kuda itu jadi kuat. Masya Allah, ada cara dia, tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu. Baik, kita teruskan lagi. Hadis yang ke-139. Daripada Aisyah radhiyallahu anha katanya. Siapa Aisyah? Ummul Mukminin, ibu orang beriman, ibu saya dan ibu kamu semua, ibu kita semua. Semua istri Nabi itu disebut namanya ibu orang yang beriman, menghormati mereka.
Ya, tuan-tuan, seolah-olah mereka itu adalah ibu kita, ummul mukminin. Kalau satu orang, kalau lebih daripada satu orang, ummahatul mukminin, Aisyah, Hafsah, ya siapa lagi itu? Ya Khadijah, mereka itu ummahatul mukminin, ibu orang-orang, ibu-ibu orang yang beriman. Ya, firman Tuhan dalam Al-Quran, An-Nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Nabi itu didahulukan daripada diri orang beriman, daripada diri mereka sendiri. An-Nabiyyu aula bil mu'minin. Nabi adalah didahulukan daripada orang yang beriman, ya, daripada diri mereka. Diri saya, diri Nabi, saya mesti dahulukan Nabi. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita dahulukan Nabi daripada diri kita semua. Wa azwajuhu ummahatuhum, dan isteri-isteri mereka itu adalah ibu-ibu mereka, ibu kita, tuan-tuan puan sekalian. Maka daripada Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah binti apa? Aisyah binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma. Dan dua orang ini luar biasa, yang benar. Abu Bakar Siddiq kan? Abu Bakar As-Siddiq, ya. Dan Aisyah binti Abi Bakar As-Siddiq, dan Aisyah juga disebut namanya Siddiqah, yang benar. Orang tuduh dia yang tidak baik, tapi datang, ya, kebenaran dia daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Aisyah disebut Siddiqah binti Siddiq, yang benar, lagi anak yang benar, manusia yang luar biasa. Barakallahu fikum. Dan semua isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah janda. Peringkat satu orang anak darah siapa? Aisyah radhiyallahu, dan dia yang paling banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia yang paling cerdik. Oh masyaallah, tuan-tuan pasien. Aisyah binti Abi Bakrin radhiyallahu, dia dan bapaknya manusia yang luar biasa. Ada seorang sahabat bertanya kepada Nabi, katanya Rasulullah, ya, dia rasa Nabi sangat sayangkan dia. Tengok, Nabi luar biasa. Dia boleh tengok semua orang dan merasa bahawa dia ini disayangkan Nabi. Maka dia tanya, ya Rasulullah, siapa orang yang paling engkau kasihi? Ya, dia ingat dia lah. Maka sabda Nabi, ya Aisyah radhiyallahu anha. Tengok, katanya Rasulullah, maksud saya daripada lelaki. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau begitu lagi bapaknya lah, siapa? Abu Bakar. Kemudian, ya, saya tak payah tanya lagi lah. Barakallahu fikum. Ini kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap orang yang jumpa dengan dia, dia rasa bahawa dialah orang yang sangat dikasihi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak boleh buat begitu, tuan-tuan puan sekalian. Ya. Baik, dikatakan daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, kana yaumu 'idin yal'abu sudanu bid-daraqi wal khirabi, ya, wa imma sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa imma qala tashtahina aw tanzuri, faqalat na'am, fa aqamani wara'ahu khaddi, ya, ala khaddihi wa yaqulu, ya, dunakum bani arfadah hatta idza maliltu qala hasbuki, qultu na'am, qala fadhhabi. Allah, tuan-tuan, ini satu cerita ni. Ya, tuan-tuan puan sekalian, satu kali ada orang-orang kulit hitam, orang Sudan, orang-orang kulit hitam berlatih di masjid main pedang. Main pedang, tuan-tuan puan sekalian, mereka main pedang, main tombak. Ya, askar lah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, sambil berlatih itu, sambil ya bermain-main, seolah-olah bermain-main, tapi sebenarnya sambil berlatih. Tuan-tuan puan sekalian, ini perlu dilatih. Kita baca terjemahannya. Ya, kata Aisyah radhiyallahu anha adalah para hari raya. Bermainlah, karena ini masa hari raya. Orang kita juga hari raya dia akan buat permainan. Tapi permainan mereka luar biasa. Permainan kita hari raya mercon. Bakar mercon, ya, bakar duit. Tentuan, tapi dia tidak. Masya-Allah, dia berlatih main, ya, peperangan. Adalah pada hari raya bermainlah orang-orang Habasyi. Orang-orang Habasyi, orang Ethiopia atau orang-orang kulit hitam dengan darak, yaitu perisai kulit sebagai penahan senjata. Perisai, tuan-tuan puan sekalian, biasanya daripada besi, tapi mereka buat daripada kulit. Oh, masya-Allah. Oh, ya. Jadi kalau datang anak panah, dia boleh, ya, sebagai benteng, sebagai perisai. Ya, kalau
Ada pedang pun begitu juga. Jadi kulitnya itu kulit yang apalah, yang tebal lah, tuan-tuan puan sekalian. Itu disebutnya mana, darak. Perisai dibuat daripada kulit. Ya, tuan-tuan puan sekalian, bukan senang nak buat itu orang dulu. Ya, masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Nah, jadi setiap orang itu pegang perisai. Orang kita sih taming, taming apa? Perisai. Orang Arab disebut darak. Perisai kulit sebagai penahan senjata, dan hirab itu iaitu tombak. Tombak dia tahan, dia apa? Tuan-tuan puan sekalian, adalah permainan dia, tuan-tuan puan sekalian. Ya, barakallahu fikum. Ya, ada juga orang kita bersilat kan, ada pegang tu keris, tapi katanya main-main dah, jangan betul-betul kau. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kalau dulu saya ingat lagi, ya, ada orang main-main dah, main silat itu. Dia tusuk tapi tak betul-betul lah. Dia elakkan, dia apa, semua orang gembira, bertepuk tangan. Barakallahu fiik. Cantik kan? Ya, bolehkah? Boleh. Dan yang ajaibnya lagi, di mana mereka buat? Di Masjid Nabawi. Allah. Ya, hebat. Boleh tuan-tuan sekalian. Ya. Boleh buat itu. Ya, barakallahu fiik. Ya. Boleh insya-Allah. Ya. Bagaimana? Kita kata kepada ahli jawatan masjid, tahun depan kita buat main pedang, main tombak di dalam masjid, boleh? Barakallahu fikum. Ya. Kalau orang tidak tahu, dia marah ini. Apa ini kata masjid untuk solat saja kamu buat begitu? Tapi kalau daripada bercun, bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Sehingga orang dalam masjid pun tak senang. Allah. Orang tarawih dia bising lagi. Bagaimana nak baca Al-Quran? Barakallahu fiik. Ya, adalah pada hari raya bermainlah orang-orang Habasyi, orang Quraisy dengan darak, iaitu perisai kulit sebagai penahan senjata, dan al-hirab, iaitu tombak kecil dikatakan. Ya, maka ketika itu sama ada aku meminta izin, dia minta izin kepada Rasulullah SAW untuk melihat permainan mereka, dan atau sama ada aku Nabi pun bersabda. Ya, dia tak ingat. Ya, tuan-tuan, adakah dia beritahu kepada Nabi, saya mau tengok orang bermain? Ya, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fiik. Ya, atau Nabi mempelawa dia. Inginkah engkau lihat permainan orang-orang Sudan itu? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok tuan-tuan, hebatnya keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak Nabi seorang rasul, semulia-mulia rasul, semulia Nabi, tapi dia jaga hak isterinya. Apalagi isterinya ini muda lagi kan, dia mau tengok orang bermain. Bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Ya, malahan Nabi tawarkan, kau suka tengok kah? Ya. Atau Aisyah minta, katanya boleh saya tengok? Sabda Nabi, boleh, kira-kira begitulah. Ya, inginkah engkau lihat permainan orang Sudan itu? Maka aku pun menjawab, iya ya Rasulullah. Seronoknya ya, barakallahu fikum ya. Jadi kalau isteri minta sesuatu yang tidak berjangka dengan Islam, bagi dia peluang. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu kali dikatakan dalam peperangan, balik daripada musafir. Sebenarnya semua orang duluan, tinggal dia dengan isterinya. Apa dia nak buat? Lomba lari. Allah. Ada buat lomba lari dengan isteri. Kita buatlah sesekali kan. Kita sukan kita lomba lari. Boleh tuan-tuan sekalian? Kemudian karena Nabi masih muda lagi, maka Aisyah kalah di awal-awal. Tapi di akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi buat sekali lagi. Apalagi Aisyah lagi radhiyallahu anha lagi laju. Maka sabda Nabi, tilka bitilka, satu-satu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tilka bitilka, satu-satu. Semua mereka gembira. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ya. Kemudian katanya, kemudian ia pun menegakkan akan daku di belakangnya. Orang-orang ada di sana kan, untuk maklumat kita, rumah Aisyah itu dekat dengan masjid, malahan pintu saja. Jadi Nabi barangkali berdiri dekat pintu tu, dan Aisyah di belakang dia. Boleh tuan-tuan sekalian? Nabi di belakang, orang tu main di dalam masjid itu, dan Nabi berdiri dekat pintu rumahnya, dan isterinya di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian?
Boleh kita bayangkan ini. Ya, kemudian katanya pipi aku di atas pipinya. Di dekat Nabi. Kan begini kan, jadi isterinya tu dekat di belakang dia lah, di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan pipinya dengan pipi Nabi. Masya-Allah. Nabi melihat, dia pun melihat juga. Sehingga pipi Aisyah dengan pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersentuh. Ya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, teruskanlah wahai bani Arfidah. Ini orang-orang kulit kita ini. Permainan kamu. Dan diteruskan, kami nak tengok. Masya-Allah. Nabi tengok dengan isterinya. Boleh tuan-tuan sekalian? Hinggalah apabila jemu aku. Dia tengok Aisyah pun dah penat berdiri tengok orang main. Tuan-tuan sekalian, orang yang melihat orang yang bermain ini, dia pun jadi penat juga. Ya. Tengok, barakallahu fikum ya. Orang main apa namanya tu? Yang Ali apa namanya tu? Main Ali Kelai ya. Main apa namanya tu yang main tumbuk-tumbuk itu. Ya. Gusti pun atau satu lagi itu kan. Selepas kita tengok itu, kita pun jadi penat. Dan yang ajaibnya, kalau orang main tengok bola pun dia penat. Akhirnya gol, katanya dia pun gol. Ya, jangan tengok yang macam itu, jangan sepenuh hati. Dia tengok, dia marah, dia seorang saja tengok itu, macam-macam dia cakap. Apa ni katanya? Allah. Akhirnya ya gol, dia pun gol. Mati syahid lah tu. Ada satu orang kata mati syahid bola. Kita mati syahid karena Allah, bukan mati syahid bola. Boleh tuan-tuan pas sekalian ya. Okey, barakallahu fiikum warga itu main-main itu jangan rekam ya. Ini lepas itu. Kita teruskan lagi. Ya, jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai Bani Arfidah, permainan kamu. Mainkan terus, sabda Nabi, hingga apabila jemu aku, kata Aisyah. Ketika itu dia sudah penat tengok, maka baginda pun bersabda, cukuplah setakat ini. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hasbuki, cukuplah, sabda Nabi. Hatta idza maliltu, aku pun sudah penat tengok. Ya, karena orang yang bermain, orang menengok pun jadi penat. Katanya hasbuki, cukuplah. Cukupkah? Ya, sabda Nabi. Aku menjawab, iya ya Rasulullah, sudah cukup. Ya, maka ya, sabda Nabi, pergilah engkau. Pergi rehat. Sabda Nabi sallallahu. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya, banyak ulama-ulama ambil daripada cerita. Ya, tuan-tuan puan sekalian, boleh kita renung-renungkan. Cari sendiri boleh, tuan-tuan puan sekalian. Tapi yang besarnya, ya, bagaimana ya hubungan di antara suami istri Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan isterinya Aisyah. Apalagi dia sudah tua, sedangkan Aisyah masih muda lagi. Boleh tengok kalau perkara-perkara yang baik itu boleh ditengok, tuan-tuan puan sekalian. Dan bolehkah bermain di pedang tombak dekat masjid? Kalau dia untuk menguatkan, untuk berlatih untuk perangan, dibolehkan, tuan-tuan puan sekalian. Malah dapat pahala lagi tu. Pekah dan faedah hadis pensyariatan 2 hari raya, hari Idul Fitri yang Idul Adha. Kita sudah dekat ini. Idul Fitri sudah selesai. Ini sudah Idul Adha. Sekarang sudah Zulqa'dah, Zulhijjah, masih 10 Zulhijjah itu hari raya. Tambah lagi 3 hari lagi hari tasyrik. Ya, pensyariatkan 2 hari raya itu, hari raya puasa, hari Idul Fitri, dan hari raya korban, hari raya Idul Adha. Inilah yang diperlakukan oleh Islam. Tapi bergembira dan bersukaria pada hari raya. Boleh gembiralah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, dengan bertakbir, boleh tukabirullah ala ma hadakum, kan bergembira. Kalau raya Idul Adha berkorban, semua orang gembira, bergembira dan bersukaria pada hari raya karena ia dibolehkan, tetapi tidak sampai kepada lagha dan lalai. Jangan berlebih-lebihan. Boleh tuan-tuan sekalian, kita berazam insya-Allah hari raya nanti kita tidak akan bakar mercun. Boleh tuan-tuan sekalian. Itu proses. Ya, kita mesti kita ingat itu bukan dalam Islam itu, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap isterinya. Tengok. Sabda Nabi, khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu ialah yang paling baik dengan keluarganya. Ya, ada orang, semua orang dia baik, tapi dengan keluarga dia tidak baik. Wa ana khairukum li ahli, akulah yang lebih baik terhadap keluargaku. Kalau nak contohlah keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sifat Rasulullah SAW terhadap istrinya, di mana baginda begitu rahmat kasih sayang terhadap istri-istrinya. Allah. Baik, melihat atau menonton satu-satu permainan dibolehkan jika mematuhi ada. Tengok, yang melihat itu dia dengan suaminya dan dia di belakang tengok, orang lain tak tengok dia, dan dia rapatkan pipinya dengan pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat manusia suka kepada hiburan, betul, tapi jangan hiburan yang melampau. Oleh itu pilihlah hiburan yang berunsurkan Islamik, ya, serta tidak melalaikan, apalagi yang ada faedah padanya. Kelebihan orang-orang Sudan, orang berkulit hitam itu bermain senjata. Antara faedahnya boleh digunakan kepada kepakaran tersebut untuk berjihad fisabilillah. Boleh tuan-tuan sekalian. Sehingga katanya satu lagi permainan yang dapat pahala memana? Ya, melatih memana? Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia melatih dirinya untuk lagi kuat memana, maka itu dapat pahala. Dia latih dirinya untuk naik kuda, itu dapat pahala. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia pergi berenang supaya kuat badannya untuk taat kepada Allah, itu dikira pahala. Dan bermain-main suami istri, ya, senda gurau adalah dikira pahala. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Baik, insyaAllah sehingga cukuplah hari ini. InsyaAllah kita akan sambung nanti pada hadis yang ke-140. Oleh tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan diberkati Tuhan. 2 hadis saja, tapi mudah-mudahan ada faedahnya untuk kita semua. Kita akhiri dengan tasbih kifara. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Kita baca sama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup kalau